sunthan Xillo Ayyaanan issi Xoossan ammanoos. Ammanidikka Xalayaa kaddoos. Hayssaskka nu aaya Maarama markka. Bonchchettiranne dosettira Xoossaa keettaa asati, alame ubban dizayti, aawati, aayeti, ishati, michcheti, ubbatikka hayssi Xoossaa qaalaza siyizayti ubbatikka nu Godaa Yesuus Kiristtoosa sarotan ay mala gam''edetii? Ay mala deetii? Hayssas gaththira nu Godaa Yesuus Kiristtoosa suntsay hachchika wonttoka merinawu bonchchettirayssanne xoqqu xoqqu girayssa gido. Nu aayee Maaraami anjjoy, nu aayee Maaraami woosay nu ubbaa bolla merinawu aqiri de'o. Hashshu 2016 maarotaa laytta Masqqalaa bonchchos ubbaakka Xoossi hashshu sarora gattiis. Hashshu gattiis. Godaa Masqqalaa bonchchana mala hayssas gaththira nu Godaa Yesuus Kiristtoosa suntsay merinaas bonchchettirayssa gido. እስመ ነገረ መስቀሉሰ እበድ ውእቱ በኀበ ህጉላን ወበኀቤነሰ እለ ድህነ ኃይለ እግዚአብሔር ውእቱ gees. Hayssa qaalazan denddiri nu Godaa Yesuus Kiristtoosa qaalaa tamaarana guussa. እስመ ነገረ መስቀሉሰ እበድ ውእቱ በኀበ ህጉላን gizayssi ay guussee giza mala gidikko, nu Godaa Yesuus Kiristtoosa masqqalaabay, masqqalaa haasayay, masqqalaa bolla nu Godaa Yesuus Kiristtoosay oottirayssi እበድ ውእቱ በኀበ ህጉላን xayiza asatas, xayo naytas, xayon diza asatas isttas aazee giza mala gidikko, isttas xayanawu oge izara xayiza ወበኀቤነሰ እለ ድህነ ኃይለ እግዚአብሔር ውእቱ nuuni paxiraytas, nu Godaa Yesuus Kiristtoosa nayta gidiraytas gin Xoossaa qaalakko, Xoossaa oosokko giiri Phawuloosi, Geeshsha Phawuloosi haasayides guussa. Hayssa qaalaza demmizay issintho Qorontos geetettiza maxaafa bolla shemppo 1 paydo 18 bolla demmoos guussa. Masqqalabay, masqqalan nu Godaa Yesuus Kiristtoosi oottira oosoy xayiza asatas xayiza ogekko, izara xayiza, paxiza asataska nu Godaa Yesuus Kiristtoosa naytas nuus gin paxo oge, nuus gin Goday nuus oottira wolqqa, Godaa wolqqay oosettirayssi hayssi masqqalaa bolla nu Godaa Yesuus Kiristtoosa peerayssi nuus xale oge geetettiri haasayettirees guussa. Ha''i nu hachchi bonchchizay masqqalaa bonchcho ubbaykka bonchchoos guussa. Masqqalaa bonchchoy alame ubban diza asay, alamen ubban dizay hayssa masqqalaa bonchchoza ubbaykka bonchchees. Bonchchishin masqqalay ays bonchchettii? Masqqalaa bonchchoy awude doomettiree? Masqqalaa bonchchishin waani waani bonchchanawu koshshii gizayssa be'anawu koshshees guussa. Ays bonchchettii? Awude doomettire? Bonchchishin qa aaza mala ogen bonchchanawu koshshii gizayssa be'anawu koshshees guussa. Masqqala gizayssi መስቀል gizayssi guussa. Giize qaalan መስቀል gizayssafe masqqala geetettiri nu qaalan biiri haasayettees guussa. Masqqala gizayssi sinttatiri beni woden diza asatan Orite geetettiza wodezan diza masqqalay asaa naati iita oottira asati, iita ogen diza asati, iita miishsha oottira asati masqqala bolla kaqettiri hayqqoosona guussa. Iita miishshas malata geetettiri imettiri dizayssa guussa. Aaze giza mala gidikko wuuqqira asay, kaysira asay, asa machchoko bira asay beni woden masqala bolla kaqettiri masqalan hayqqana mala pirdday dees guussa. Hayssafe qa sintatiri alame medhettishin, alame medhettiza woden kiitanchchati hayssa Xalayara ola oottira wode sintatiri yiishin, Xalayara ola oottishin Xalay issito eta xooniis yaagees maxaafay. Issito xooniis, xooniraappe guye Godaa Yesuus Kiristtoosakko, nu Xoossaakko biiri, Xalay nuna xooniressi, ayssi xooniree yaagiri oychchishin, masqqala malaataa intte oyqqira guufeza bolla wottiri Xalayakko bite yaagiri Godaa Yesuus Kiristtoosay isttas haasayirees guussa. Hayssas hayssa woden kiitanchchati Godaa Yesuus Kiristtoosa malaata masqqala isti oyqqira guufeza bolla oottiri Xalayakko bishin Xalayey isttafe xayirees guussa. Xalayey xayiri, Xalayey xooniri saluwappe sa'a wodhdhana mala waanna malaata gidiri Xalaye kunddos oge gidiri Xalaye kunddana mala oottiray nu Godaa Yesuus Kiristtoosa masqqalay sinttatiri salon ooso oottiis guussa. Aappe guyye gin Orite woden, beni woden guussa. Beni woden diza asati qa iita oottira asati masqqale bolla kaqettira hayqqana mala oottoosona. Hayssa gishshas masqqalay sinttatiri diza asatas iita oosoy oottira asati hayqqiza gishshas iitaba oottiri oyqqiri doosona guussa. Iita mala, iita malata geetettiri oyqettiri de'ees. Hayssi aadhdhishin ooratta wodey yiishin nu Godaa Yesuus Kiristtoosay asho mayiri nu aaye Geeshsha Geela'o Maaramippe asho ekkiri asa gidiraappe guyye, asa gidiri ha biittan tamarssiiddi 33 laytas hayssa alameza giddon yuuyi yuuyi tamarssiiddi gam''iraappe guyye, macarashaa bolla nu Godaa Yesuus Kiristtoosay masqqalaa bolla kaqettirees guussa. Masqqaliya bolla kaqettishin sinttatiri iitabaas malaata gidiri, iitabaas milikkite gidiri diza masqqaleza sinttatiri nu Godaa Yesuus Kiristtoosay wosttire giza mala gidikko geeshsha gidana mala oottires, geeyirees guussa. Masqqalay geeyirees. Geeyiray ayssi geeyire giza mala gidikko, nu Godaa Yesuus Kiristtoosa suuttazi, bonchcho gidida suuttazi, bonchcho gidida ashozi hayssa masqqalaza bolla, masqqale bolla kaqettida gishshas, hayssi nu Godaa Yesuus Kiristtoosa suuttazi sinttatiri iitabaas malaata gidiri, iitabaas asa naati ubbay iita gidiri kaqettiri hayqqishin iita malata gidida masqqalazi geeyirees guussa. Geeyishin waanire giza mala gidikko sinttatiri imettira sunttazi laamettiri, laamettirappe guyye geeshsha masqqale geetettidi xeegettees guussa. Geeshsha masqqale geetettees. Hayssaskka ወወሀብኮሙ ትእምርተ ለእለ ይፈርሁከ giiri መዝሙረኛ Daawitey Godaa Yesuus Kiristtoosa sabbishin, Godaa Yesuus Kiristtoosas misgaanaa shiishshishin, babbiza asatas guussa. Babbiza asatas iitaappe paxana mala isttas malaata immarassa yaagiri haasayires guussa. Hessa Mezmure Daawit geetettiza maxaafa bolla beyishin ወወሀብኮሙ ትእምርተ ለእለ ይፈርሁከ ከመ ያምስጡ እምገጸ ቅስጥ yaagees. Ay guussee? Iita miishshaappe, iitaappe paxana mala malaata immarassa. Malaatay de'ees yaagiri haasayirees guussa. Malaatazi aazee giza mala gidikko, asa naati ubba iitaappe paxana mala, iitaappe, iita miishshaappe ke'ana mala asaa naatas malaata geetettiri imettirayssi aazee giza mala gidikko masqqalaa guussa. Hayssi masqqalazi asati ubbay. Iitappe paxana mala, iitappe paxiri Xoossaa naata, Xoossaa salo kawotetta laattana mala, iitappe naagettana mala hayssi masqqalazi imettirees guussa. Hayssa gishshas masqqalay nu Godaa Yesuus Kiristtoosa suuttan nu Godaa Yesuus Kiristtoosa ashoy iza bolla kaqettida gishshas geeshsha geetettiri, asa araata geetettiri, Godaa Yesuus Kiristtoosay 36 saateppe doommiri 9 omars masqalappe wodhdhana gato 6 saates hayssa masqaleza bolla gidiri alame ubbay paxana mala, alamen diza asa naati ubbay paxana mala oottida gishshas masqalay geeshsha geetettidi xeegettees guussa. Hayssa kanche gidenna, masqalay aazee giza mala gidikko saro guussa. Saro geetettidi haasayettees guussa. Hayssaska maxaafa bolla ወገብረ ሰላመ በደመ መስቀሉ yaagees. Nu Godaa Yesuus Kiristtoosay masqqaleza bolla kaqettiri suuxxira suuttazan salonka sa'anka diza asatas ubbataska saro immirees yaagees. Masqqalay saro malaata gidiri saron asa naati ubbay bonchchana mala saro malaata gidiri beetekiristiyaane bolla kaqettizay, beetekiristiyaane bolla kaqettiri dizay saro malaata gidira gishshas nu ubbatikka hayssan masqale qachizay, ubbaykka qachizay aysse giza mala gidikko saro malata gidira gishshas. Masqala yerizay aysse giza mala gidikko saro malata gidira gishshas. Saro malata gidiri asa naati ubbay paxanas oge gidira gishshas. Godaa Yesuus Kiristtoosas araata gidiri Godaa Yesuus Kiristoosa kaqettiri alame pattishin araata gidiri ooso oottira gishshas, hayssa gishshas masqalay saro geetettees guussa. Saro oge, saro geetettiri xeegettees guussa. Hayssa kanche gidenna, masqalay aazee geetettiza mala gidikko masqalay issippetettaa guussa. Issippetettaa geetettiri xeegettees. Ayssi issippetettaa geetetti giza mala gidikko, Sinttatiri nu Goday Yesuus Kiristtoosay masqqalan kaqettiri masqqala bollan asaa naata ubbaa pattanaappe sinttatiri darobati oyettiri dizaa yaagees. Laappunbati oyettiri dizayssa maxaafay haasayissayssikka asaa naatinna Xoossay, Xoossaynne asaa naati, kiitanchchatinne asaa naati, shempponne ashoy. Issi asas shemppoynne ashoy oyettiri gam''irees yaagees maxaafay. Hayssa gishshas nu Goday Yesuus Kiristtoosay masqqaliyaa bolla kaqettiri, masqqale bolla keyiri asaa naata ubbaa pattiri asaa naatas ubbaa sarotaa immiraappe guyye hayssi ooshshay xayirees guussa. Ooshshay xayirees. Ooshshaa gidiri asaa naatanne Xoossaa giddon, asaa naatanne kiitanchchata giddon diza ooshshay xayiray hayssa masqqalaa bolla nu Godaa Yesuus Kiristtoosay kaqettiri asaa naata pattiraappe guyye. Hayssa gishshas masqqala issippetettaa geetettees. Hayssa gishshas hay nu biittaa heeran, Itoophiyan daro heeran masqqalay yaanaappe sinttatiri ooyettira asati ubbay sinttatirikka Kiristtaane dishin ooyettanawu koshshenna. Ooyettikkokka hayssi masqqalay yishin qa ooyettiri bonchchanawu koshshenna gishshas asaa naati ubbay sigettiri siiqettiri issippe bonchchana mala haniray masqqalay saro gidida gishshas. Masqqalay issipetetta gidida gishshas. Masqqalay asaa naati ubbay paxanaassi oge gidida gishshas, Xoossaanne asaa naati, kiitanchchanne asaa naati issippe daana mala oge gidida gishshas, hayssa gishshas masqqalay bonchchettees guussa. Nu Godaa Yesuus Kiristtoosay alamiya ubbaa masqqala bolla kaqettidi pattiraappe guyye, hayssi masqqalazi daro asata sakettira asati masqqalaza biidi bochchishin iitaappe ubba paxiza yaagees. Ayssi? Goday iza bolla kaqettira gishshas, nu Goday Yesuus Kiristtoosay kaqettiri suuttaza gussira gishshas, ashozi iza bolla gam''ira gishshas, sakettira asati, hara daro harge diza asati yiyi hayssa masqqalaza bochchiiddi iitaappe paxiiddi gam''iroosona yaagees. Hayssa gishshas Godaa Yesuus Kiristtoosa kaqqiri. Worira asati hayssi masqalazi qa lo'o lo'o miisha oottees. Hayssa oottidi asaa naati ammanoppe ke'iza gishshas, Godaa Yesuus Kiristoosa ammanokko biza gishshas, nu ammanoy xayiza gishshas, nu iita miishshay erettiza gishshas hayssa masqalaza mooganawu koshshees yaagiri Ayhude geetettizayti nu Godaa Yesuus Kiristtoosa kaqqiri worirayti guussa. Iita asas iita oge bessiza iita asa geetettizaytanna hayssati masqalezi ays patti, masqaleza mooganawu koshshees yaagiri katama ubban diza asata issife shiishshiri goyirappe guye hayssa masqalaza iza giddon moogiri izappe guye qa yaa heeran diza asati ubbatikka sooppe iitaba qoshasha kessishin iza bolla olana mala oottirosona yaagees. Hayssa oottiddi daro laytas gam''irosona. 300 layta heeras gam''ires nu Godaa Yesuus Kiristtoosa masqqalay moogettiri gam''irees guussa. Gam''ishin darobaa oottirosona, moogirosona, moogiraappe guyye qa erettenna mala guussa. Erettenna mala daro miishsha oottiiddi gam''iroosona. Hayssafe guyye Godaa Yesuus Kiristtoosay asaa naatas denttanau wodee dees guussa. Wodee dees. Asa oottanas yoonabay oosettana mala Xoossaas wodee dees, immira wodee deesinna Illeeni geetettiza nu aaya, Geeshsha Illeeni geetettiza nu aaya de'awus. Hayssa hanna aaya ba na'aa lo'o miishsha tamarssaadda, Xoossaa oge tamarssaadda, Xoossaara daana mala, Xoossaa qaalan daana mala qii biro yelettiraappe doommiri qii wode diza wodezan ubbazan lo'o miishsha tamarssaadda gam''aruus yaagees. Ayssi giza mala gidikko, Xoossaa qaalan tamaarikko, Xoossaa qaalan erikko, Xoossaabaa oottanawu danddayiza gishshas, Xoossaa ogiyan biza gishshas hayssa tamarssaadda gam''aruus. A kawo machcho gidara gam''aruus guussa. Gam''ishin hayssa kawozi hara ammanon dizayssa, ammanennayssa, iza gin ammanara Xoossaa qaalan dizayssanna hayssa kawozakka ha nu ammanokko laammana mala, hayssi yelettida na'azikka ammanon diccana mala gaadda woossaadda gam''aruus. Hayssa na'aza dichchara lo'oban gattikko, kawo gidikko ne masqalazi ne kaqettara alame ubba pattira masqalazi moogettiri dizayssa erayssi. Hayssa ta masqalaza goyssara kessana yaagara silete gelaruus guussa. Ha'i issi issi alame giddon diza asati, alamen giddon diza daro asati silete gelishin asi xayana mala, asa miishshay xayana mala woy pattenna miishshas silete geloosona guussa. Ha'i nu silete gelishin ubbaykka Kiristtaaneti nu Godaa Yesuus Kiristtoosa keettaa asati be'ishin silete geliza asati ubbay ayssi gelizo giza mala gidikko, pattenna miishshas daro demmanawu koshshiza miishshay, woossanawu koshshiza miishshay dishin koshshenna miishshan daro wodeza xayssoosona guussa. Gin Elleeni geetettizaara nu aaya Geeshsha Elleeni geetettizaara ay oottare giza mala gidikko, hayssa na'azi kawo gidiza mala gidikko, hayssi na'azi dicciri ne ammanon diza mala gidikko, hayssa ne masqaleza ta goyssara kessana yaagara qaala gelaruus guussa. Hayssika Godaa Yesuus Kiristtoosa geeshshatu woosa siyees guussa. Tsalotu ለጻድቅ እምአፍ እስከ እዝን yaagees maxaafay. Geeshsha asaa woosay issi haytta haasayizayssi hayssi doonaappe haytta gato gakkanawu gam''enna mala, gam''enna wodiyawu siyettiza mala geeshshatu woosaykka hayssa mala. Biro eti woossishin woosaza Xoossay wodiyawu siyiri istta woosaas zaaroza wodiyawu immees yaagiri maxaafay haasayiza mala izi woosaa Xoossay siyiri izi woosaanne hayssi naazi kawo gidirappe wode gidin ay sinttatara hayssa Iyerusalem geetettiza biittaa baara hach nu beete Kiristtiyaanen bonchchiza Damara geetettiza ba'aaleza izippe doomettidi hay gato bonchchettidi yiis guussa. Hayssi guussa ay guusse marota laytay doomettirappe wodiya ሶስተኛው መቶ ክፍለ heezzantto xeetu laytan hayssi taarikezi hanirees guussa. Waanare giza mala gidikko hayssa Godaa masqaleza ta kessanaw goyssara kessanaw qoppadis. Hayssa ooni bessanee? Ooni tana bessanaw koshshii? Yaagaadda qoppishin, yaagaadda oottishin, yaagaadda woossishin Godaa Yesuus Kiristtoosa masqaleza ya biittan diza daro asati diza daro asatappe qa Kirakos geetettizayssi deesinna iza oycharuus guussa. Awan ta Godaa Yesuus Kiristtoosa masqalay moogettire? Awan dize? Yaagaara woossiza wode, yaagaara oychiza wode izi hayssan Yerusalaame giddon diza taraarati diza heedzdzu taraarati diza istafe issinozi Godaa Yesuus Kiristtoosa masqala. Heedzdzu taraarati diza istafe awayse istafe issinozan hayssi nu Godaa Yesuus Kiristtoosa masqalezi moogettirees yaagiri haasayirees guussa. Hayssafe guye heedzdzatappe issoy awayse gizayssa eranaas hach qamman ha'i betekiristiyaanen be'iza mala betekiristiyaanen aawati shiiqiri asay addeti maccati ubbaykka shiiqiri bonchiza mala mitta shiishshara mitta issife oottara ixaanezakka iza bolla oottiri Xoossakko woossiri woosa shiishshiri woosa shiishshirappe guye hayssa mittaza tamaara oyttishin i nees malaata bessana, malaata izi nees immana yaagiri hessi cimazi izis odires guussa. Hayssan dendara izakka asata ya biittan diza asata shiishshiri miittaakka shiishshiri mitta bolla qa ixaane gujjiri woosa shiishshiri Godaa Yesuus Kiristtoosas woosa shiishshiraappe guye hayssi mittazi oyqettishin salo biiri saloppe wodhiri hayssi nu Godaa Yesuus Kiristtoosa masqalay diza sohoza bessirees guussa. Hayssa gishshas hach bonchiza ba'aalezi nu Godaa Yesuus Kiristtoosay Yesuus Kiristtoosa masqalazi 300 laytas moogettiri gam''iraappe guye hach qamman Elleeni geetettiza nu aaya izi mikniyaaten hayssi nu Godaa Yesuus Kiristtoosa masqalazi beettires, diza sohoy beettires. Beettiraappe guye qa hach qamman doommirosona gusa goyiiddi doommiri daro kawo iza kawo gidira gishshas daro asata shiishshara hach qamman masqaleza bonchanas masqaleza kessanas goyiri Megabit geetettiza aginan 10 qamman nu Godaa Yesuus Kiristtoosa masqalazi ke'irees guussa. Hayssa gishshas nu Godaa Yesuus Kiristtoosa masqalay 300 laytas moogettiri gam''iraappe wode hach qamman malaata izis Xoossi malaata immin hayssi masqalazi ke'ana mala iza oge gidara izi ogen izi ooson hayssi oosettirees. Hayssi yaa wodeppe doommiri haygato haykka de'ees. Hayppe guyeka kaalliri betekiristiyaanen oosettidi gam''iza oosettidi diza wogaa guussa. Hayssas nu Godaa Yesuus Kiristtoosay hashshu ubbaakka gattiis yaagaadda hach hayssa masqaleza bonchishin masqale geetettiza nu Godaa Yesuus Kiristtoosa kaqettiri alame ba faxira masqalezi ke'ishin daro sakettira asati sinttatiri oottiza daro malala miishshati haykka Elleeni kessishin hayssi haykka oosettirees guussa. Daro sakettira asati faxirosona. Daro harge diza asati hargiyappe faxirosona. Hayssa oottiray nu Godaa Yesuus Kiristtoosa masqalaa guussa. Hayssa gishshas masqalay issippetettaa, masqalay saro, masqalay asaa naati ubbay paxana mala Godaa Yesuus Kiristtoosay masqale bolla kaqettira asaa naata ubbaa pattirees. Hayssa gishshas masqala bonchishin nu biittan erettiza mala kanaska kafoska masqala geetettees. Kanaska kafoska masqala geetettees. Asaa naati attin miizzaykka dorssaykka masqala woden namisettana mala oosettenna guussa. Ubbaykka asaa naati ubbaykka bonchettees. Darssiri Gaammo heeran, Goofa heeran wogay. Masqalas dumma boncho immoosona. Dumma boncho immiri masqala bonchoosona. Masqala bonchizay Godaa Yesuus Kiristoosi kaqettiri alame pattira gishshas ubba bonchofekka darsiri hayssa masqalaza bonchiza. Bonchizaykka ayse giza mala gidikko masqalay saro gidida gishshas, masqalay issipetetta gidida gishshas, masqalan asaa naati ubbay issuwa gidida gishshas, masqalan asaa naatinna kiitanchchati sigettida gishshas hayssas loyttidi bonchchoosona, bonchchiiddi gam''idoosona, ha'ikka bonchchoosona. Hayssa gishshas hayssa masqalaza bonchchishin issippetettan gididi, saron gididi, ooyettida asati siiqettidi, hayssafekka siiqoppekka darssirikka mizayssi deenna asatara, uyizayssi deenna asatara, darssiri meto giddon diza asatara issife gididi bonchchanawu koshshees guussa. Masqqalay issipetetta gidida gishshas. Masqqalan nu Godaa Yesuus Kiristtoosay kaqettidi alame ubbaa pattida gishshas nu Godaa Yesuus Kiristtoosa qoppiiddi, nu Godaa Yesuus Kiristtoosa nuus immidayssa qoppiiddi masqqalaza bonchchanawu koshshees guussa. Ha''ikka ubbaakka nu Godaa Yesuus Kiristtoosay masqqala bonchchoos hashshu gattees. Wosibhaat le'igziabiheer። ይቆየን።